Shwmae CRIW CELF, dyma chydig o tips i chi am greu teitlau cyffroes. Os ydych chi moyn wneud teitl i ryw gomic neu stori, dyma chydig o enghreifftiau. Os ydych chi'n wneud fel hyn. So dyma just sgwennu 3D. Ar ôl chi sgwennu fe, just dyn ni moyn llinellau fel hyn o bob cornel lawr ac i'r ochr. A wedyn ymuno nhw lan fel hyn yn ofalus. Chi'n gweld? Mae'n gallu gymryd amser, so os gymryd chi'n amser, rydyn yn siŵr bod chi'n copio y llinellau sydd yn y llythyren uwch ben. Neu, allwch chi'n neud mwy fel cysgod, sydd hefyd yn effaith 3D, ond beth ydych chi'n neud fan hyn yw just fel copio y llythyren just ychydig i lawr ac i'r ochr. Chi'n gweld eto yn 3D, chi'n gallu bod yn effaith cool fyd. Wrth lliwio fe mewn, chi'n gweld sut mae fe'n edrych. Mae'n neud i'r testyn neidio off y dudalen. A dyna sy'n mor dda am unrhyw fath o sgwennu 3D. Dyn ni eisiau i'r teitl i rili sefyll mas. Neu beth am trio llinell, a wedyn llinell rownd i wneud teitl fel yna. Bach yn haws. Neu triwch wneud fel hyn yn grwn i gyd. Neu beth am un 3D arall, lle mae fel tyser y llythrennau ei hun hefyd. Fel tyser nhw wedi wneud allan o gerrig neu beth fel yna. Fel hyn. A wedyn ydych chi'n rhoi y cysgod yn dod ar ongl i'r canol. Chi'n gweld? Fel tyser fe'n saethu lan tuag atoch chi. Star Wars neu rhywbeth. Mae'n gallu bod yn effaith sydd yn edrych yn epic iawn. Eto, lliwio fe mewn, mae'n edrych bron fel bloc mawr o garreg. Boom! Neu allwch chi'n neud wir yn epic wrth wneud yr un peth, ond bod y cysgodion yn hedfan reit yn ôl yn bell, fel tas yn saethu ymlaen atoch chi. Neu roi'r teitl ar bach o ongl fel hyn. Dwi'n gwneud rhywbeth tebyg i hyn ar gyfer teitlau comic mellten. Yn aml gewch chi comics gyda un hanner crwn fel yna ar y top. Darn crwn yn gweithio bron fel ffram i'r llun sydd o dan y teitl ar y glawr. Beth am wneud effeithiau, fel special effects ar eich teitl, tân, gyda fflamau'n dod o'r top, neu o'r gwrthwyneb, gyda rhew yn dyferu, fel hyn, o dan rhew. Eto, os ydych chi rhyw arwr, neu arwres sydd yn creu rhew, falle allwch chi'n neud hwn yn y steil yna. Neu os ydych chi'n moyn rhyw steil sydd fel dŵr neu fatha seimllyd neu rhywbeth yn toddi. Just diferion yn diferu lawr fel hyn. Mae hwnna'n gallu bod yn really cool am rhyw stori arswyd neu rhywbeth o'ch fi. Mae gymaint o opsiynau gwahanol sydd gyda chi. Mae un bach arall fan hyn, beth am ongl fel hyn. Gyda'r cysgod hefyd, mae'n gallu edrych yn eitha cool. Nawr te, ni angen lliw ar rein, felly beth mae'n lliwio mewn ambell i steil. Mae un dwi'n licio. So dwi'n rhoi llinell tonog dros y canol. Wedyn ni lliwio mewn just o dan, yn galed. A wedyn ni dod yn llai galed. Wedyn ni lliw gwahanol uwch ben. A'i gadael yn wyn yn y canol, mae bron fel rhyw fath o effaith metallic tyn bach sy'n gallu edrych yn dda mewn teitl. Neu yn symlach, jyst dechrau gyda un lliw ar y gwaelod, yn galed, a wedyn ni gweithio fel lan yn ara deg fel bod e'n
fatha ffeidio mas erbyn y top. So dwi'n defnyddio coch fan hyn. Mae'n well, sy'n ni'n dweud defnyddio'r un tywyllach ar y gwaelod. Lliw tywyllach yn ffeidio lan i ddim byd. A wedyn i'ch cymrwch lliw ysgafnach. A dechrau ar y top, ac eto ffeidio lawr. A ydych chi'n gweld, mae bron fel fatha gradient sy'n ni'n galw hwnna. So'n beth yn Gymraeg, sori. Eto, dywyswch lliwiau sy'n addas i'r teimlad ydych chi'n moyn. So rhew, bach o las o'n ochrau. Neu edrych fel rhew. Neu dyma ni lliw fath o sleim fan hyn. Dwi'n meddwl lliw gwyrdd bach yn ochr fi. Lliw gwyrdd gwahanol hefyd. Beth yna rhyw fath o sleim. Neu yna gwyrdd yn gweithio'n dda gyda'i gilydd. Na ni, felly, beth dyn ni fan hyn? O ie, garreg. Llwyd yn amlwg. Falle bod hwn yn rhyw stori archarwr neu rhywbeth wedi wneud allan o garreg neu'n gallu troi mewn i carreg neu rhywbeth fel yna. Defnyddiwch y steils yma, wrth gwrs, i sgwennu pethau gwahanol i just hyn. Bach yn boring. Bydwch wneud comics i gyd just o'r enw hyn. So hynna ddim yn cool. Beth arall, beth am just lliwio fo mewn un lliw bold. Neu pob llythyren yn lliw gwahanol. Lliwio sy'n edrych yn cool gyda'i gilydd. Sefyll mas. Beth am gadael chydig bach o linell gwyn just ar yr ochr top. A mae'n edrych fel balŵn neu rhywbeth sydd yn plastig sydd yn adlewyrchu. Eto tân. Dyn ni mae'n mynd coch i oren neu melyn lawr i'r gwyn. Gwyn yw'r bit poetha o'r tân. So ydych chi'n gweld wrth liwio, mae yna opsiynau gwahanol. Mae hwn yn clasur melyn a coch, oedd arfer bod yn holl comics. Beano, Dandy, Beezer, Topper, oedden nhw gyd am ryw reswm yn felyn ac yn goch. Mae'n rhaid bod rhywun yn meddwl mae dyna yn sefyll mas y fwyaf. Byddwch yn greadigol. Beth am i'r cysgod ei hun cael yr gradient yna newid o un lliw i lliw arall, yn lle ysgwennu. Fel dwi'n ei fan hyn. Pob math o opsiwn gwahanol am wneud teitlau gwych ar gyfer eich comics, wneud stories, neu jyst cael hwyl gan ysgwennu. Felly, sgrin i ffwrdd, cael ar y bwrdd, newch chi fori. Hwyl! Banana!